Maa-amet viis läbi uue maa hindamise, mille tulemusel selgus, et Eesti maa väärtus on eelmisest 2001. Aastal tehtud hindamisest saati 8,3 korda tõusnud. Viimasest hindamisest on möödas juba 21 aastat ning nüüdsest plaanitakse uusi hindamisi teha regulaarselt iga 4 aasta tagant. See uus maa hind hakkab mõjutama inimesi reaalselt maamaksust tulenevalt alates 2024. Aastast ja ka siis on tegelikult selline kaitsemehanism sisse kirjutatud, et maamaks ei saa tõusta kellelgi rohkem kui 10% aastas. Ehk sellist hüppelist tõusu kellelgi ei tule. Teine asi, mis on oluline arvestada, et jätkuvalt on jõus ja jäävad ka edaspidi kehtima koduomaniku maksusoodustused, ehk kuni 1500 ruutmeetri ulatus jätkuvalt on elamumaa maksuvabastus inimestele. See tähendab, et valdav osa väiksema kinnistu ja korteri omanik ei pea üldse maamaksu maksmise pärast muret tundma. Eesti kõige kallim elamumaa on kogu Harjumaa, mille hind on 46,6 eurot ruutmeetri kohta. Tallinnas on aga hetkel kõige kallimad piirkonnad järgnevad. Eks ikka kesklinn, samamoodi Põhja-Tallinnas, eriti need mereäärsed piirkonnad. Samuti alati on Pirita ja Nõmme. Tallinnas Pirital asuvad aga Eesti kõige kallimad maatükid, kus maa hind on 1000 ruutmeetri kohta 235 000 eurot. Võrreldes 2001. Aastaga on seal maa kallinenud 11 korda. Kõige enam on aga maa hind tõusnud Tallinna ümbruses Peetris 27 korda ning 1000 ruutmeetrise krundi väärtuseks on seal nüüd 123 000 eurot. Üks asi on selle maa hind ja teine asi on lõplik siis maamaksu määr, mida täna ei ole veel kehtestatud. Ehk see, kui inimese regioonis on näiteks maa väärtus oluliselt tõusnud, ei tähenda veel seda, et tema jaoks maamaks sama palju kasvab. Ehk siin on see küsimus linna poolt kehtestatavates maamaksumäärades, mis saavad paika hiljemalt 1. juuliks 2023. Maa-ameti andmetel on Eesti maa väärtus 2022. Aastal kokku 32,5 miljardit eurot, millest 71% moodustab ehitusmaa väärtus. Uued maamaksumäärad tulevad kohalikelt omavalitsustelt 2023. Aasta suveks. Tallinn otsustas tänasel linnavalitsuse istungil annetada Ukrainale 4 täisvarustuses kiirabiautot, 2 Kiievisse ja 2 Lviivi. Välisministeerium on pöördnud Eesti Kiirabiliidu poole, paludes annetada kiirabiautosid ja Tallinna linna poole pöördus Lviivi linnavalitsus. Lviiv on ka meie sõpruslinn ja sinna lähevadki need autod. Autod on ostetud aastal 2013 ja enam need kiirabiautodena kasutusel ei ole. Seega ei too antud annetus kaasa häireid igapäevase kiirabiteenuse osutamises. Rahvaloenduse tulemustest selgus, et Eesti elanikkonnast peab mõnda usku omaks hinnanguliselt 29%. See näitaja on püsinud muutumatuna viimased 20 aastat. Eelnevate loendustega võrreldes on tõusnud aga nende osakaal, kes ei pea omaks mitte ühtegi usku. See believing, not belonging, mis on ingliskeeles nii tuttav väljend, on hakanud meil järjest rohkem ka nägema, et inimesed tulevad, võtavad osa, aga kui keegi küsib, surub mikrofoni nina alla, siis öeldakse või niferdatakse vastustega kõrvale. Levinumad usuvormid on endiselt õigeusk ja luterlus. Rahvuste lõikes on näha, et võrreldes teiste suuremate Eestis elavate rahvusgruppidega peavad kõige vähem mõnd usku omaks eestlased. Mitte uskujaid on koguni 71%. Eesti rahvusest inimesed on väga usureiged, et 17% siis Eesti rahvusest inimesest peab omaks mõnda usku. Ja näiteks kui me toome siia kõrvale vene rahvusest inimesed, et siis nendest 53% peab omaks mõnda usku. Tallinna elanikkonnast peab usku omaks 36%. Linnaosade lõikes on kõige rohkem usklike inimesi Lasnamäel ja kõige vähem Nõmmel. Võrreldes eelnevate loendustega on usklike osakaal Tallinnas pigem kasvanud. Tallinnas siis levinuim on õigeusk, järgnev luteriusk ja siis need väiksemad usud on näiteks katolikusk ja ka islamiusk on Tallinnas esindatud ja samamoodi ka Jehova tunnistajad. Haridustaseme järgi hinnates on usu omaks pidamine kõige suurem ehk 34% kõrgharidusega inimeste seas. Keskharidusega inimestest tunnistavad usku 28% ning põhiharidusega inimestest 21%. Et see sama teema tegelikult tuleb sealt välja, mida ütleb ka Martin Luther juba 500 aastat tagasi peaaegu 1525. aastal, et pole midagi hullemat asja kui
loll kristlane. Et inimesed õppige ja loomulikult see sama kukk ronibki kirikutornist ka aabitsasse ja õpetab meid ka koole rajama ja loomulikult ka lugema ja kirjutama. Ja... Usu omakspidamine varieerub ka vanuse ja soolõikes. Pea kõigi usuliikide puhul on osakaal nooremate seas väiksem kui vanemate seas. Kui naistest tunnistab kindlalt usku 32%, siis meestest vaid 25%. Tallinn paigaldas vanalinna ja selle ümbrusse 8 avaliku pakendijäätme kogumispunkti. Need pandi näiteks Toompuiesteele Balti jaama peatuse lähedale, Aiatänaval Kalevi ujula kõrvale, Vallitänava parklasse, Vanaposti 8 taha ja Falgi tee 4 juurde. Nüüd on vanalinna elanikel samuti võimalus kodu lähedal pakendeid ära anda. Panen ühte kotti ja ongi kõik. Kõik, mis on vaja sorteerida, tuleb sorteerida. Klaas läheb kuhugi, kaaned teise kohta, kõik nii nagu peab. Loomulikult tuleb inimeste jaoks sorteeritud prügi ära andmine lihtsaks ja kodulähedaseks teha. See on üsna esimene samm, et üldse prügi sorteerima hakataks. Siia juurde on pandud ka ilusti märgid peale, et mis igasse kasti käib. Eks selle iga ühe oma vastutus loodetavasti inimesed siia suvalise asju ei pane. Et panen ka inimeste südametunnistusele, et me korjame neid liigiti selleks, et nendega oleks võimalik midagi teha. Kui see kõik segamine on pandud, siis teatud asju on võimalik sorteerida, aga tegelikult siis ei ole sest suurt kasu ja siis ei ole sellel jäätmetel ka sellist potentsiaali, mida liigiti korjatud jäätmetel. On. Avalikesse pakendipunktidesse saavad elanikud tuua jäätmeid kolme erinevasse mahutisse. Papppaperpakend, klaaspakend ja plastmetallpakend joogikartong. Mahutisse visatavad pakendid peavad olema tühjad ja toiduainetest võimalikult vabad. Pakendeid ei pea põhjalikult pesema, piisab loputamisest. Kui pakendikonteinerid täis saavad, tasub sellest mahuti peal kirjas olevale numbrile teada anda. Juba mõnda aega on saanud Tallinna keskturu seinal näha visuaali sellest, milliseks see turg kujuneb tulevikus. Viimase info järgi algab ehitus siin juba aasta pärast ning turg uues kuues avatakse aastal 2025. Kauplejatega vesteldes selgub, et nende seisukohad jaotuvad laias laastus kahte leeri. Ühed ütlevad, et 2-3 aasta pärast on just sobiv aeg tegevusele joon alla tõmmata ja äritegevuselt nii-öelda pensionile minna. Teised on valmis keskturul igal juhul jätkama. Я думаю, что, естественно, наши работодатели заинтересованы, чтобы здесь быть, это обязательно. Конечно же, потому что все-таки люди привыкли сюда за продуктами ходить, они будут все равно в любом сюда ходить. Neid läbi rääkimisi me veel pole alustanud, aga me kindlasti räägime läbi kõikide kauplejatega. Ja niimoodi suurusjärguliselt, ma arvan, et välituru osas, mis on meil hästi populaarne, et seal me suudame seda peaaegu samas mahus säilitada ka ajutiselt. Ülejäänud osas siis sõltubki, et kes kui palju tahavad tulla, siis proovime leida need võimalused. Täpsemalt kuidas ja kus jätkatakse kauplemisega ehituse ajal, sellest on Pärna sõnul veel vara rääkida. Küll aga kaubasuhtes on täna selge see, et uue turu valmimise ajaks püütakse võimalikult palju saavutada kokkuleppeid just kohalike tootjate ja talunikega. Peale äritegevuse jääb osa uuest turualast ka valmivate eluhoonete alla ning viiendiku vabast pinnast kaetakse haljastusega. Kuid keskturuga uuendused ei piirdu. Paralleelselt turu ehitamisega tehakse korda ka kogu lastekodu tänav. Ja kogu see planeering, mis hakkab siis realiseeruma koos keskturg, lastekodu tänav, et oleks kaasaegne ja võtaks siis arvesse ka neid liikumisviise ja liikumissuundi, mis on jalakäijatel, kergliiklejatel ja ka autojuhtidel. Kui kõik läheb plaanipäraselt, on juba 3 aasta pärast pikalt puutumatuna seisnud keskturg ja selle ümbrus kaasajastatud hubane ja roheline avalik linnaruum. Täna hingedepäeval rääkis Voldemar Kuslap Haabersti päevakeskuses oma jalutuskäikudest Eestimaa kalmistutel. Voldemar Kuslap on kalmistute ajalugu uurinud pikalt ning on üks Eesti tuntumaid surnuaedade asjatundjaid. Miks teile meeldivad kalmistud? Jah, seda küsimust on minu käest väga sageli küsitud. Ma olen üldiselt uudishimulik inimene ja... Alguse sai, ma olen sellest nii palju rääkinud noormehena, kui ma töötsin Tõrva kultuurimajas, korraldati esimesi ilmalike kalmistupäevi.
Ja siis ma pidin Valgast tulnud kõnemehele välja uurima, kes nimekamatest inimestest on maetud ajaloolisele Helme kalmistule. Ja nii see asi läks. Hiljem juba Tartusse õppima minnes, noh, muidugi Tartu kolmele kalmistule on maetud ju praktiliselt sadu meie kultuurielus suurkujusid. Nii et väga raske on teha suvalist valikut. See oli ääretult põnev. Hiljem muidugi Tallinn. Voldemar Kuslapil on ilmunud ka raamat Jalutuskäigud Eesti kalmistutel, kus ta viib lugejad jalutuskäikudele Eestimaa surnuaedadesse ning tutvustab seal enam kui 200 tuntud inimese hauda. See on ääretult huvitav teema. Väljamaal reisides, kui on vähegi võimalust olnud, siis ma olen ilmtingimata käinud ka kalmistutel, no näiteks ütleme Pariisis kolmele kalmistul, Père Lachaise'i, Montmartre, Montparnasse'i kalmistul on maetud ju nii palju huvitavaid inimesi ja milliseid huvitavaid hauaskultuure on paljud väga nimekad skulptureid teinud ja see on ääretult põnev teema. Voldemar Kuslapil on tavaks käia kalmistutel otsimas kultuuriloolisi haudasid ja silmapaistvaid hauakive. Põneva saatuse ja erakordse kultuuritaustaga inimeste puhkepaigad on pakkunud talle suurt tavastamisrõõmu. Ära Kuslap, kas te ise kardate surma? Ei karda. Jaa, võtta, elavaid peab kartma, mitte surnuid. Miks just elavaid? Igapäevane elu tõestab seda.